Wel, nôl yma yng Nghylch y Gwartheg, mae'r gystadleuaeth fawr wan i'r Gwartheg Cynghenid a grŵp o 3. Mae nifer o fridiau yma. Deio Hughes gen i fan hyn, wel, o'r cwmni'r Rhig ynde, ond chi draw yn ochr Eglin Llifon ynde? Yn ochr Gaernarfon da ni mae gen i o'n. Ie. Llawn y ffordd o'n. Ac yn bridio'r Aberdeens yma? Ynda, ni'n cadw dipyn o'r bichad Aberdeens ynda. Wel, nawr gewch chi rwledd ma lawr o weld rhain a gewch chi ddeud eich deud am rhain yde. Ewn ni atyn nhw i weld rhywun. O, wel, felwn ni, mae yna nifer dda ohonyn nhw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 o fridiau Cynghenid yna wedyn. Ac wrth gwrs mae'r beirniad Mr Boomer Birch ydy enw'r beirniad o swydd Stafford. Ac mae e'n edrych yn tawan ar yr henffordd, a mae'r henffordd wedi cael sioe arbennig yn dyn nhw yma da iawn. Yndi, da iawn, yndi. Felly, da chi'n dal efo'r Aberdeens? Ynda, mae yna jyst i 200 o fichod Aberdeen acw, yn dal i fod, oes. Ond da ni'n croesi nhw fwy a fwy wedi mynd lle ar y stabiliser. Ydych chi fyd? Ynda, jyst i gael... Yndi. Mae nhw'r henffordd yn dod i ffwrdd fan hyn nawr. Ac 2 fiwch a tarw, a felly mae bob par. Fel o'n i'n deud, mae'r henffordd wedi cael sioe arbennig iawn, a mae'r tarw henffordd yma, wel, mae o'n ddigon o ryfeddod a bod yn onest, ac mae o'n edrych yn dda fan'na bore yma efo'r 2 fiwch. Yn dilyn i fyny at y beirniad ar hyn o bryd, Mr Boomer Birch, mae'r bryd dyfnaint, ddyfnaint, a mae'r hein yn Gwartheg Corfforol, de? Yndi, ofnadwy, yndi. Ac yn chi ddwy heffar y matchau gilydd yn dda, ydy. Yndyn, ac os dan blynyddoedd mawr, a maen nhw wedi bod yn dod ar reit ffyddlon, a mae rai y Gwartheg dyfnaint cochach, cawn ni weld nhw'n y munud, maen nhw wedi dod ma'n leni, ac maen nhw'n edrych yn go dda. A mae, y dipyn o waith, chi'n mynd dangos y Gwartheg os am amser ar rhif yna? Da ni'n mynd dangos mae gen iawn, commersial da ni drwad o'r roedd i digwyr da chi, ie. Fel mae'r Aberdeen, ydych chi un o'r credwyr yma bod llaeth y bichod Cynghenid yma yn well na'r cyfandirol? Ydych chi wedi profi hynny? Wel, da chi'n gwybod mae... Swn i'n syni ddeud y gwir chi, da i bod oedd ddeud y gwir chi, maen nhw'n lleithi, fyddwch chi'n eitha allu, ond maen nhw'n haws i gwachad ar ei hôl, da chi'n bod newedig y criwiau da ni'n gadw acw, a'r staff sgynnon ni, lle fyddwch chi, mae gofyn yn gwachad ar ôl hynna'n chydig bach. Di. Ond yma nhw Gwartheg ddyfnaint yn dod oddi wrth y beirniad. Mae rhaid i fi ddeud, mae gan yr ein Wartheg yn y sioe yma. Oes, ofnadwy i fi. A heddiw, mae'r tarw ar 2 fiwch. Chwarae teg, yn bleser i gweld nhw. Mae'r ddwy heffar ma'n bwyso dipyn, di. Yndyn nhw. Yndyn. Bichod a cyrraedd, ac mae ôl llaeth o tannu nhw, maen nhw'n dda iawn. Dyma ni eich bichod chi, wan, yr Aberdeens. Yr Aberdeens yn dod i fyny, yndi. Mae hein chdi bach fengach, swn i ddweud, ydy. Dyn nhw'n cwait mor weddgar ar ddyfnaint da ni'n ei weld wan, lly, ond maen nhw'n heffrod ac... Be sy'n hynod o ti'r bryd yma, maen nhw'n dal i werthu dda yn nhw. Maen nhw'n dal i werthu chi, maen nhw'n dal alw amdanyn nhw. Premium i gael ar y cig, dwi'n siŵr bod chi hyd at 50 ceiniog y kilo o premium yn dal i fod, dwi'n meddwl, lly. Mae hwnnw'n beth mawr. Mae o'n beth mawr, yr oes i honni, wan, chi'n dydi? Yndi. Mae o'n pasio hyn oed yr Hereford chi'n neu'r premium sy'n gael anyn nhw, yndi? Di. Wel, chybod, tai bita cran Llundain ym Mhicadilly, welwch chi'r Aberdeen Steakhouse. Mae wedi bod mynd ys blynyddoedd yn ydy. Yndi. Mae o'n boblogedd. Llawer o'r cig sy'n cael ei werthu drwy stad Rhig ar y funud, wan mae o'n mynd i wledydd fel Dubai a Singapore, da chi'n bod maen nhw'n mynd i digon o'n chi. Yndi. Ie, mae'n anhygoel lle mae'r pethau ma'n symud yn dydi. Yndi. Meddylia nawr bod ti fyna, a falle fydd yn cael ei fita'n Singapore. Ie, yn union. Yr grefi wedi sy'n chi. Cael ei ffortiwn amdano fo fan o chi? Ydy, siwr o fo. Mae'n siwr o fo. Wel, yn y wlad yma, dydy cig ddim yn... Mae wedi codi ni bris, mae'n wir, ynddi, ond mae o'n fwyd rhad yn diwedd. Mae'n fwyd meithlon bob amser. Yndi. Ac os ti eisiau codi chwaraewyr rygbi, mae rhaid ti ddal i gael o. Bydd tad. Yn fydd e? Bydd tad.
Wel, ddewn ni nôl yn y munud, maen nhw'n dod, wan mae'r Longhorns yn un. Mi gewn ni weld y unwaith eto dwi'n addo i chi. Cyn diwedd y gystadleuaeth. Dewch nôl eto ni.